Jotono phungkaham tei khulumo tei jobani chiba yaparo joto tipra hasteni tipra sabosong tei lukurogno salkadek mani yagulo haine hai din kisa laibo makrengkha tabu je live nai tongnai hai keba live paithang yagulo je recorded no naine no ani kaisa kok kecalmung eba kok sana musungmani no jotono saimano thangnai salkisa sekango tipra hastebo belai wanama singsakhe watui kebang wamani bai kebangma borokni langma arikha nokhugro kochok baikha nokhugro baikha khetoro tui gobulunai khetoni mairok haimyangi thangbaikha tai kebangma nukhungni no wak tok pondok kemakha thikya musuro kemajakha tai singnugo mohai jingjalni jorao kebangma NGO kebangma political party hakeba government through state government di ADC government di bebak phasingtino jeng chubangmung relaimani chubalaimani jeng nukha tai chini ADC ni CM ni relief fund nogo kebangma takhu bukhuro sebu khlai tongnai tangi janai jotono je chukti kisamisa rangrok chubalakha tai chini state ni CM bini relief fund bo amhaikeno rangrok kebangma chubakha tai borok jotono ang personally byaktigotobabe hambai maya pharo tai chini kebangma adong leader ongno nukha borokni MLA engtheng MDC engtheng minister EM CM borokni talsani borok ni je honorarium haikaba je salary manmano borok chubalakha tai ojorao angbo joto lukuni bwskango tini o live ni bisingti kaisa kok sanani musungo ang bahaino jeng kisamisa je honorarium manmani jeng tal thami waisa honorarium mano ang o honorarium no o flood relief camp ni baginai angbo haino chubamu yapharnai ang kogre khatini o phongkasang jora live hain bisingti te jotono hamma yaphar tai te kaisa belai kheno juda khenuk jakmani ang khakao tipra hasten live ma haika barot haktone live ma o jeng mohai ro pelen kisan nukna kabangma borok ro chubakha big amount ruinai pheba abo beba baksa ba MP sarkar ni phan MP ni phan haika ba MLA phan MDC phan chief minister phan am harum no pheba byaktigoto babe kabangma borok chubakha pheba byaktigoto babe sakni pocket ni rangbai asukhe kebangma chubamung yakhu ang je tau kok sang thang tongman ke chini His Highness Maharaja Pradut Kishore Manik ko bahadini kokno saran thang tongo nano jotono saimano bo thangnai sakya sekangno bini pocket ni rang 10 lakh taka haika 10 lakhs borang chubamung rekha tai usekango bo bono naro social media ni bisingti kograman nukhna je taksujora sing sarkari report monte je sing manomote 31 haika 31 jona o kirima singsa wanama singsa watei kotor waman bisingti bororok je thei thangjanai jorani sikang je thei thangjanai rokno 31 jona no buba nukhungo 50,000 khe bornane bai kogrekha 50,000 khe 31 jona kasini 15.5 lakh rang phai tongo tai abon sekang bo 10 lakh total bo 25 lakh ni slai bo saka bo rang chubamung chubakha chubai tongo chubanai thinango bo tebo haipano sing saimon bubagra just sal sekang sale hatam sekang romi bo continue bo je nok hukbai janai thijan nukhungo bo visit khai tongo bo thangi tongo tai bo aro thangi bo rang rok chubamung rui tongo agero bo chubai phayo 사브로는 뭐 쭈바이똥 따이 너파니 바기는 사문 가정 한 바기는 부바그라노 승 한바이 신이 우이꿀 빠이야 승 더이 탕포너
어제 라카이노 성 수미야 무바가라 진박이 제 사무 칼했던 거 성은 제 수바했던 거 알라카이노 성그 쿠노 성하고 수바이 만야 한박이노 kaitun taniwang bubagrani ayo kolok ni bagi studio tai bocini do parong ni bagi samno kraitongo bono tebo kaitor pandoteng subateng bubagrano ang obono hamai maya parok bubagrano omhai situation hamya jorawon chini borok ni login nang tongmani chini login nang tongmani ti prasarong bagi nang kraitongani nono sempelai khana hambai le thaitongo sang hambai ri tongo joto ani nukhung ngai ani sak ব্যক্তিগত ngai ang nono belai personally belai kan hambai maya paro tayang suine kaiton thane nang mohai ke tebo ayo kolong ni do phan bagi samu khlai tong mang tung tai joto lokoro no bang obon koina musungo paidi sing o jora hamya jora wo sing khorosa te khorosa mansa omi aje sing rang pusha ni chuba mung kha simino chuba mung ngo amtia kawang boro to chuba na musun phon chuba mai tong sing temung no nini nogana rogo temung no koroksan이 nok baijak tongka ke bono ke bono information joina ke bono sahore je aron adong hay ke ba chairman tongo ML MDC bono sahore nyai nang borok jogajog khlaime ang tongka aba hayro nang jogajog khal ka abu kaise subamu rang pushari chuba winai thanggi nei nai nai chuba ka abu simi chuba mungya nang khoroksano bolama ma ang tongka sabono sanai bini dukhono ko kebo saimeng tongka adukhono ko no phugwe mane lama phonu man abu kaise chuba mu hanbe ang ko joto lokoro don je jaga tong bonoro chuba tong bagi hambai tei chuba ma rog no kuno khabai te kri kuno ang saya maya bor ni je mancha bor jora mayang na habno kabang ku bor no chuba oi tong ta chuba na hinang poito khlayo tai hasten phata tongnaro kabang ma hai NGO tai chakri khainai samung khaitana bor kabang ma chuba bai kha sing belai khana hambai tai o jorabo ang tai kabang kok sarli ani o live video tai log lia ang obon paithoga haina haite sa hambai maya phapiro khasuk sa sini maya ganang habu bagrano ni o chuba mung pai play hambai ri sini rui boseng awala kai subaya nang ayo kolok mane tongtheng holong ni ayo tibung ayo nang main tongtheng jotono hambai te chobani chibai